Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwambo umenewu mongokumbutsana ndi state opening ya 52nd session of parliament. Yafika sopano mmene zokonzekera kuti mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akufika pamalo pano pamene akhale akulandira mwambo ndithu akulandira ulemu wa paderadera kuchokera kwa Malawi Defense Force. Ndiye umenewu ndi mwambo umene ukuyendetsedwa mwadongosolo ndithu kuno ku parliament mu mzinda wa Lilongwe. So yami kani tikuona ndithu kuti pikitipikiti pamenepa zonse zili mchimake. Ndizona ndi kuti zonse zili mchimake mmene wakambira ndithu nzanga mtsogoleri wa dziko lino wafika da zomwe kwa Malawi malinga ndi malamulo a Malawi constitution apereka kuti ndi amene amakhala mkulu wa asilikali ndifayekenso amasankha adindo otsogolera ndithu ku MDF ndi anthu amene akumulandira mtsogoleri wa la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika. So kwakukulu kupereka salute imene wafotokozeramo kupereka ulemu kwa mtsogoleri wawo amene ndithu ali Professor Arthur Peter Mutharika mauno. Tsopano pamene patu galimoto imeneyi ya mtsogoleri wa dziko lino yafika pamalo pano, Right Honorable Samir Gafa Suleiman kulandira ndithu mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufika uno ku Parliament Building mu mzinda wa Lilongwe. Asilikali pamene pa ndanda ndithu achitetezo kundanda kupereka ulemu mtsogoleri wa dziko lino atsika mgalimoto pamodzi ndi Professor Gertrude Mutharika, First Lady, kulandira ndithu ulemu kuchoka kwa Clerk of Parliament. Ndi mmene ndithu zikuchitikira kuno ku Parliament Building pamene mkumano umene ukhale wa number 52 Parliament. Mtsogoleriyo atagwira ntchito zaboma pamenenso akhala kusankha nduna aona kuti yayi mwa constitution yathu akuzatsegulira 52 session of parliament. Tikhale tikupatsirani zambiri ndithu ndi zanga ine Barbara Mwandira ndi Amikanisi Mtowe. Mwaso kunena kuti pamene mwachidule kwambiri mafandi kambe onena kuti timakamba kuti aunika kwambiri aunikanso budget koma kuti aphungu akhala akumana kuyambira zikachitika zimene zitero abweranso nyumba iyi kuyambira pa 5 mpaka na pa 3 December zanga. pacha okuyankhula
kuona mwanji mwambo umene wayambira. Ndi mwambo umene umapereka chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti asilikali ndi anthu osunga mwambo ngotsata malamulo komanso amalemekeza adindo monga pamene zachitikira apa kupereka ulemu ndi mizinga ingapo kungotsendera ulemu umene amayenera kupereka kwa mtsogoleri wa dziko. Ndinayesesa kulankhula mwachidule kwambiri mwina ndingobwerezanso kunena kuti lero lino akatsekulira mkumano umenewu aphungu adzayamba kuwunikanso budget ya 2025-2026 mu mkumano woyamba 52nd session of parliament pa 5 November, ndipo akumana masabata angapo ndipo adzatsiriza pa 3 December mu mkumano woyamba wa mu 52nd parliament. Ndizona ndi ndithu pamene aphungu akhale akuwunikiranso ndondomeko kuchemba kumeneku. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka ndithu pamene akupita mbali ina imene akhale akukalowa ndithu ku lounge pamene nthambi zonse zikhale zikupitirira. Mwambo umenewu ndi sanga ya mucha takambira mucha kuti mnjira ina kuti mwina atipereke chithunzithunzi chonena kuti tikamakamba za 52 sessions 52nd session of parliament tukamba kuti no aphungu atsopanowa akuyambapo ntchito yawo. Tikambenso pano babula kunena kuti aphungu ambiri imene tinakambira muja kuti 193 ndaja anatsiriza parliament yapita ija iyi ikuyambanso ndi aphungu atsopano. Sikuti tikamakamba za atsopano sikutanthauza kuti onse ndanyuwani ayi, koma alipo ena amene abwereza. Ndipo ndikambenso pano nzanga babula kunena kuti George Chaponda komanso Charles Nchaja abwereranso nyumbamo kachi number 5. zaka zochuluka zimene zaka zochuluka nachitika mwayi kuti nakumana nawo masiku amene abwera kudzalumbira kunoko. Tikambe kuti sabata yomwe inonso aphungu anali ndi amabwera kunoko kudzalumbira fonso ngambe kugwira ntchito ngati phungu usanalumbire ndi amabwera kudzalumbira. Ndi timene amalumbira a George Chaponda tidakumana nawo ndipo tidafunsa kuti chinsinsi chawo nchani, adakambapo zinthu zingapo. Ndipo mwayizo ananena kuti ukakhala kugwira ntchito mokhulupirika kupereka zomwe anthu akufuna akudera, anthu ajamakhala ndi chikhulupiriro komanso amakukhulupirira kuti no ngakhale chisankho chitabwera amakusankhabe. Ndipo analimbikitsa ena kuti amene abwera kumene ndi okonzeka kugawana nawo nzeru ndi awunikire ndi apatse chinsinsi kuti no akhale akabwerebwere chisankho chikamachitika atisankhidwa kuti abwere ku nyumba ya malamulo. So ukagwira ntchito ukapereka chitukuko kwa anthu akudera amakusankhanso. Nde izi zikulunjika ndi fundo tinakamba chonena kuti parliament ntchito yayikulu kwambiri ndi oversight komanso akudera. ayi ndimenezi zilili tiyapatsira anzathu amene Simeon Shumba ndi mwayi mtumodzi zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.